Pali mawu pa chizungu amene amanena kuti if it ain't broke, don't fix it. Ngati sichinaonongeke, musachikonze. Kodi inu mukudziwa kuti nthawi zambiri mipingo imapezeka kuti ikuyenda bwinobwino mwina chifukwa choti ili ndi utsogoleri umene wagwira bwinobwino masomphenya a mpingo. Koma nthawi zina monga ananena Hosea chapter 4 verse 6, akunena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Lack of knowledge nthawi zina imapangisa anthu kupanga zinthu zolakwika chifukwa chosadziwa. Anthu ngati sakudziwa zinthu amatha kupanga zinthu mwachisanzo. Mipingo yambiri kuphatikiza ya Seventh-day Adventist mwina chaka ndi chaka imakhala ikusintha kapena kusankha atsogoleri osiyanasiyana oyendetsa mpingo. Anthu amene amapita kukasankha ngati sanamvesese bwinobwino kuti mmene tikukasankha utsogoleri sitikunena kuti tikangosintha aliyense, koma tikukapanga review kapena ukaunika kuti kodi utsogoleri wayenda bwanji. Anthu amene aja amapita kumene kuja kumakangosintha atsogoleri osati chifukwa choti no atsogoleri ndi olepherayi, koma chifukwa choti yangokwana nthawi ya masankho. Mufufuze, muyang'ane, mupeza kunena kuti palibe kampani kapena bungwe limene limasintha utsogoleri wake chaka ndi chaka limene lili lopambana. Utsogoleri umakhala ukudziwa kumene kuti ife tikuchoka apa tikupita. Koma pamene anthu akusinthidwa pafupi zimakhala zovuta kuti akwanirise masomphenya amene iwo ali nawo. Palibe cholakwa kupanga masankho, mundimvesese bwino. Sindikudana ndi kupanga masankho kandi pafupi. Koma masankho ngamene tikukumana chimachitika ndi chani? Masankho ndi nthawi yowunikanso kuti kodi ntchito yayenda bwanji. Ngati anthu akuyendesa bwinobwino ndipo sikugwirizana ndi masomphenya a mpingo, palibe chifukwa chongowasintha mukanthawi kochepa ayi. Atsogoleri pamene asankhidwa kuti atumikire, udindo wawo ndi wopanga kuti mpingo ugwire ntchito. Mwina chimene chimapangisa anthu kuti azisinthana pafupi ndichoti atsogoleri ndi amene amagwira ntchito pamene akhristu akungoyang'anira. Koma atsogoleri akhala kuti amaphunzitsa anthu kugwira ntchito aliyense nkutenga mbali, panalibe chifukwa choti tizisinthira pafupi. Chifukwa ngati aja atsogoleri amene ali ngati makhochi amene akutithandiza ife kuti tiyendese akudziwa chimene akupanga, mpingo uzakhala ukutakataka, mpingo uzakhala ukuyenda. Mwina pamene paonongekapo ndi pamene ife timayenera kuti tipakonze. Chotero Mulungu atithandize pamene tikupita ku masankho. Tisangokhala ndi maganizo aupandu, tisangokhala ndi maganizo oti tifuna wakuti tinchose timuyike wakuti pa zifukwa zoti mwina timamudziwa kapena pali ubale. Koma tisankhe anthu amene tikudziwa kuti ndi masomphenya a mpingo aupambanisa. Komanso anthu amene akuoneka kuti akuchita bwino tiwayamikire kuti apitirize. Inde imafika nthawi ina yoti apume, koma tisafike izingopanga mwankhanza kapena mofulumira chifukwa zimapangisa kuti mpingo usapambane. Monga makampani amadziwa amene kuti continuity imafunikira nthawi zambiri. Chifukwa ngati mwangosintha wina aliyense ndiye kuti masomphenya amene anali nawo kandi a kampani kandi a mpingo amaonongeka. Leroli ndifake ma institutions kapena mabanki kandi mabungwe osiyanasiyana akupambana chifukwa ali ndi utsogoleri wokhazikika umene chaka ndi chaka umakhala ukubwera ndi kupitiriza pamene akupenga. Pamene mipingo imakhala ikuti ikupita patsogolo, nthawi ina ngati simunasankhe bwino zinthu zikubwerera pambuyo. Leroli mipingo yambiri ili ndi zaka zambiri za moyo, koma kupambana kwake lero mipingo yambiri ili yosauka kapena ikulephera kukhala nazo ma resources chifukwa utsogoleri umasintha pafupi ndi ma visions amasinthanso kapena kuti ma goals amakhala kusintha pamene utsogoleri kusintha. Ambuye akudaliseni pamene mukupita ku masankho ndi kusankha atsogoleri osiyanasiyana. Tipemphere kwa Mulungu tione kuti Mulungu atipase atsogoleri amene angathe kudziwa masomphenya oti mpingo unakhazikidwa kupita kukalalikira uthenga ku dziko lonse lapansi, kugwiritsa ntchito mukuphunzitsa, kulalikira ndi kuchiza. Potero tizapambana. Munali ndine Victor Khaula. Zikomo.